Auscultación pulmonar es una técnica muy importante en la evaluación física. Con ella podremos determinar si hay una obstrucción de aire o alguna anomalía. Se valorará ritmo, profundidad y frecuencia. Materiales: estetoscopio. Técnica anterior. Se debe conocer las zonas a examinar. Se representan en áreas anatómicas específicas, desde la tráquea hasta la base de los pulmones. Puntos de auscultación. Las zonas están numeradas del 1 al 6 y distribuidas en pares, así la revisión es sencilla. Voy a proceder a auscultar. Técnica posterior. Puntos de auscultación. Ahora le voy a proceder a auscultar la parte de atrás. Me ayuda respirando así.